Kardom jirpo lapen jirpi atum. Nanglitum ta kulat kangni arni kanghing kangthim dovekpik demo jirpo atum. Neli sitame lapulo arni kanghing kangthim kulat kangni labangke dovekpik delo jirpo atum. Athe rong along kulat ke labangke customer kaike le kevang le nangli jirpo atum. Adak dingpikpik. Adak vangpo, alomso parke sodak adak ding-opo. Anke anerlo vangthupo. Anke sodak dangthupo, anke arni sam dothupo, jo lason ajat. Adak dingpikpik jirpo atum. Anke laso dak hadi dopikpik det titi, doloiloi det titi. Lasi laso along kosonlo nangli laso dopikpik pen kachepaheloi putangte, carrom board bipinon jirpo atum. Nangli kulat along carrom board kebi nangji kenangsotlo jirpo atum. Neli sitame neli kulat along labang carrom board duita lo bipi jirpo atum. Lapen moida ta bipikoklo. Moida labangke nangli lapu ta selling bompo lapen nangli hapu time pass longpo. Neli sitame lasonlo. Moida bipikoklo. Moida abang neli sakep ingkoi sitame arnivang labang selling bomlo. Lapen neli time pass ta hapu time pass longlo. Lapen si home theater ason bipinon, box. Neli sitame la Bluetooth speaker namloklo, Bluetooth box la pharo thom. Nanglitum tangka do pune home theater bi-iknon, dokan parom plup aphan. Lapen nangtum eson bipinon lapen dokan aphrang abangke bench keding keding ma bipi nangji kenangsotlo jirpo atum. Neli sitame bilo bench keding duita lapen halapu abangke palong ason hedi, bangpho bangthrok ingni dor, la sitame neli bipilo. Athe adap arni sam anerlo nangkejui hedi, la kangni athai abang bipi nangji jirpo atum. Halatum vanglo pone kangni athai dolo pulo tangte hatum lo chingkidunlo lapen hatum kopine nangji pura dak sapso nangli selling dunpo lapen nangli time pass longpo jirpo atum. To tangte pini la neli video neli lansing ton kolo putha video le chetong.